maybe exacerbate the situation even further. Na gotigana nabo ensemo jabara ko buna aba MCA kurwa ensemo jabo itangare meye county ya Kisii niko bono banyare ko bol jabare aho kwene kibunangweso kibale na kunyara kuligereria kibakonyara gokinia mangane chigosore asebo igobate biruno kubwatira nango chikonyara gokinie biegwa asorgongo roito rwa Gusii muri kitondemo Steven na roboti rwa Senchira yuwime. Gusii chigosori ngati emiroberi ya serikali ende yonsi. Ensemo ya Nyachuba ewodi ya basi boitangare negege kombe kyomo MCA Thomas Obare kyagosoreti guchi finali ekyo cyane tamo gati aba MCA korwa Kisii amona abateri. Nyachuba Obare igendo naro rencherero ngoirera abantu baminto banyamira abantu babo basiboitangare mbagwanjite nandi mbagusigete tekoreri bagezi abene wakera abantu baitumbia muno asogweto sabeto kezire o chako witness tournament yiga 2017 toka mochia 2022 nyasao twancheire korugesusu egento nantoni iga basi boitangare egento no bare tigatomo sabera maya obare enchirene robone bwenrete gwetera chinkwana chiabo nigabagani baikirane tasomo yegoyo bakirete ko Thomas Obare aso kwarigania chigosori ekyo asebarweteira yogo segete meroberi yokobokia chigosori mya mashinani gwetera semeroberi baraigeke gwetere bunge ye county ya Kisii. Sports yechi chigotunganisha chagara twa chama no bisatu abwate kwanyoranga bwakeire negente kento introduce area se county assembly twarete tento kunga Kisii county soccer tournament toko chiko chaka kira se county tokonye vijana vyetu bichama tonyore talent ile bwerete ko bana chat eskugo. I will ensure through my able leader here and other leaders who have come here that we will put in place policies that will try and transform the sporting arena of our wards. Eviti imeakisi na biro byombya kerwe koko enseme yo ya Gachuba abwase siasa chiensemo ya gucha chiakerwe koko na ende bunande chairman ye budget na rigiririe getieke na arorira magoso na arororo ninchekie bese bikeigo kero siwe na ajira abune chairman ya sports ne bijana amwe chairman ya budget njate bango bekeri chibeso matenje ngomo budget mai amanye chibese ile ngato ko beke bitiemi omoge tutu nero mu muromo nene bo mu Gusii ekeraro mu muromo nene bo mu Gusii na agambe myaka 10 akaere rio mu muro kabero yoro mu basi nera agambe 10 to kurwa ro tomaye go isaranza chinyombe chichonzi tomanye ngaige kogenda guchia ninu mwezi mwana tachikura baka mukanyoro mugabana asa nje no munyali bali tokachikoita ngigalia gamba ro mwatu agetecenga konende yinde ndire talibo era undiye toche nande morocha mutabwe toe bange buya magega yagati yaba MCA mya Kisii gochakia miroberi ye chigosori mya chiwodi nigo moikoyo ororekanire koranda ase chiwodi ao imya Kisii ase kerenga kyo goikere biegwa bibisekaine imye binyoro. Koripoteri ya Ndizi TV korwa sensemo ya Nyachuba basi boitangare ward ebunge abo